Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum YouTube na. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis xov xwm hais txog tus muam Diaj Nag lub neej na. Ces kuv twb xav tias kuv tsis hais lawm tiam sis mas muaj ib qhov uas yuav qha rau nws ua neej no yom, qha rau nws ua neej na. Vim tas peb tib neeg nyob nplaj teb no ces peb los ua neej rau nyob tam 21 ntawm no ces lawv ho los ua rhuav peb Hmoob ntsej muag no na yom. Ib yam li tas peb Hmoob mas ib txwm thaum me me los txog hnub nim no ces tsis muaj ib co kws yuav ua rhuav ntsej muag npaum li ntawd. Ces yog hnub no hais rau tus tij laug Npaws Xyooj thiab tus muam Diaj Nag na, nej ob tug yog ob txij nkawm, nej yog ib txij nkawm nej twb sib sau los ua neej lawm no tiam sis mas nej ho li los ua no ces ua rhuav peb Hmoob ntsej muag na. Ces hnub no kuv los hais me ntsis rau nej has tas kuv qha rau mej ua neej xwb, tsis yog cem mej, tsis yog thuam mej, tsis yog thuam nej ob leeg na, tab sis mas qha nej ob leeg ua neej na. Ces kuv muab hais tas qhov uas kuv tsis txaus siab tshaj plaws mas yog vim tas peb Hmoob ib txwm puag thaum kuv loj hlob li no kuv tsis tau pom peb Hmoob yuav muaj cov video kws yuav sib tsoob sib aim ntawd ces coj los tso rau saum YouTube, ces rau sawv daws saib sawv daws pum ntiaj teb no pum thoob plaws luag lwm haiv neeg los pom peb Hmoob ua cov video kws sib aim lawm na. Ces tam sim no kuv tsis txaus siab na, ces kuv paub tas peb Hmoob mas ib txwm nws yeej tsis muaj li ntawd. Ces peb tsuas yog pum Meskas dawb Meskas dub thiab Kaus Lim thiab Suav ua xwb no yom. Ces lawv cov ntawd ces lawv ua yog ib yam li lawv muab nyaj ntav coj los ua xwb. Ces lawv ua ces lawv tau nyaj, tiam sis yog peb Hmoob no ces peb tsis muaj tus uas yuav sawv los ua li no, thiab peb tsis muaj cai ua li no. Yog peb ua li no ces rhuav peb haiv neeg ntsej muag vim peb haiv neeg tseem tsawg thiab txom nyem nyob pem tej toj roob xwb. Yog peb ua li no no ces lawv muab suav tas peb yog neeg ntshaw nyaj no yom. Ces hnub no kuv los hais rau ib qho rau tus tij laug Npaws Xyooj na. Ces koj yog ib tug ua tij, kuv xav tas koj twb txawj txhua yam, koj twb yeej paub lawm. Ces yog li ntawd koj yog nyob sab tim Meskas, ces txawm tas koj yog neeg muaj nyaj los koj tsis txhob los ua li ntawd. Yog koj ua li ntawd ces koj yuav ua rhuav peb Hmoob ntsej muag. Es koj yuav muaj nyaj ntau npaum twg, nej yuav nyob tom txaj nej sib deev npaum li cas los nej tsis txhob muab tso rau saum YouTube, thiab tsis txhob muab thaij rau saum Facebook na. Thaij tso saum Facebook thiab thaij tso rau saum YouTube ces tso rau sawv daws saib sawv daws pum lawm ces ua lawv rhuav peb ntsej muag na, rhuav peb Hmoob ntsej muag lawm, thiab rhuav peb haiv neeg Hmoob ntsej muag na. Ces qha rau koj paub na, qha rau koj paub tas kuv muab mej cov video saib mus saib lus ces kuv yeej paub tas yog koj tso xwb na. Yog koj tsis tso ces tsis muaj neeg yuav tso tau, thiab tsis muaj neeg yuav pum tau nej zaj video nej sib aim sib tsoob ntawd. Vim hais tas nej ob leeg aim nyob hauv txaj, ces nej muab thaij ces nyob rau hauv koj lub xov tooj xwb, tsis nyob rau leej twg xov tooj, ces nyob rau koj xov tooj thiab koj tus poj niam xov tooj xwb na. Ces yog koj tso xwb na, yog koj tsis tso ces tsis muaj leej twg pum na, yog koj tsis tso ces tsis muaj leej twg paub na. Ces qhov kws kuv tsis txaus siab tshaj plaws mas yog tsis txaus siab uas koj muab thaij koj muab tso rau saum mas luag yuav hais tias peb Hmoob, ces peb Hmoob yuav txawj noj pim noj qau thiab peb Hmoob yuav txawj sib yaim pim yaim qau lawm no na yom. Ces lawv hais li ntawd, ces lwm haiv neeg luag hais li ntawd rau peb ces ua rau peb haiv neeg txaj muag na, peb haiv Hmoob txaj muag na, thiab peb haiv Hmoob ib haiv neeg kws tsis tau vam meej xws li luag. Yog peb ua li no no ces peb yuav puas koob puas npe, peb yuav moog tsis txog qeb uas peb yuav vam meej tau. Ces txawm tas mej nyob tim sab tim Meskas, koj muaj nyaj ntau lawm los koj coj los pub rau koj tus poj niam los kom mej tsis txhob muab thaij tso saum YouTube thiab. Ces mej muab thaij tso saum YouTube ces ua rau peb cov ntxhais nyob tom qab no na, ces peb cov me tub me nyuam ntxhais nyob tom qab no, ces lawv yuav xyaum nej ces lawv yuav ntshaw nyaj ces lawv mus ua noj pim noj qau li ntawd thiab lawv yuav muaj nyaj ntav ces lawv yuav mus noj pim noj qau ib yam li nej. Ces lawv pum tas nej ua tau lawm ces lawv yuav ua na. Ces qhov no ces koj thiab koj tus poj niam Diaj Nag Vaj thiab uas tij laug Npaws Xyooj na, nej ob tug cia li tawm ib zaj video los thov txim tag nrho rau peb haiv neeg Hmoob rau thoob plaws lub nplaj teb no. kom peb cov me tub me nyuam tsis txhob ua xyaum li nej na. Nej yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim hais tias vim yog li cas nej thiaj li muab tso tawm, es kom peb cov me tub me nyuam nyob tom qab no peb tsis txhob xyaum na. Yog nej tsis tawm thov txim ces yeej tsis tas li, vim hais tias nej ua li no ces ua rau peb cov me tub me nyuam nyob tom qab no lawv xyaum lawm. Ces vim tias mej nyob tus teb chaws Amelikas, mej cov thaub laug ntawm ko, mej muaj nyaj ces mej ua li ko ces peb sab Nyab Laj thiab sab Nplog teb no, ces lawv muaj cov me nyuam ntxhais lawv thiaj tsis kam mus yuav txiv, lawv pheej tos mej cov Hmoob nyob tim Amelikas los yuav xwb, ces lawv thiaj li npaj lawv tus kheej, ces lawv thiaj li ntxiv pim ntxiv qau rau nej saib. Ces nyob tam sim no nyob rau Nplog teb ces muaj ib tug me ntxhais na, muaj ib tug me muam na, ces nws pheej kawg tso rau saum Facebook thiab nws pheej muab nws lub tej ris tej tsho tej hlia ces nws ua ib yam li tus kawg khaus khaus kws xav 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 yuav luag aim luag tsoob na. Ces tam sim no cov me nyuam ntxhais lawv txawj xyaum li ntawd na. Lawv xyaum li ntawd mas kuv muab xav tias yog nej ua qauv tsis zoo rau lawv, nej ua daim av tsis zoo rau lawv ces nej tsom rau lawv pum kev, ces nej ua nej zaj video uas nej thaij tso saum Facebook, nej ob tug sib aim sib tsoob lawm, nej yog nam txiv los kuv tsis paub tsis kav liam. Tiam sis nej ho muab tso rau saud ces ua rau peb cov me tub me nyuam nyob tom qab no lawv kawm thiab lawv xyaum nej ua. Lawv pum nej ua tau zoo nyob ces lawv ua, lawv pum nej ua tau zoo nyaj ces lawv ua na, tau nyaj ntau ces lawv ua na. Thiab qhov kuv tsis txaus siab tshaj plaws tus muam Dej Nag no yog koj ua mas yog ib vim hais tias thaum uas koj mus nrog nrug koj tus txiv pw ntawd, koj ho thaij cov nyaj ntau ntau tso rau saum txaj na, koj muab koj cov nyaj tso rau saum txaj, koj muab cov nyaj ntawd ua tso ib yam ib pawg na, ces koj tus txiv thaij na, ces koj tus txiv qha tas 4 lab, 4 lab no ces yog tau nyaj ntau heev no na. Ces tau cov nyaj ntawd thiab koj muab cov nyaj ntawd tso tawm rau saum peb saib peb pum ces koj mam mus nrog koj tus txiv sib aim sib tsoob. Ces yog li ntawd ces kuv tsis txaus siab yog qhov ntawd, tsis txaus siab qhov uas koj ua daim av tsis zoo tsom rau mej cov ntxhais nyob thoob plaws Nplog teb, hab peb cov ntxhais nyob peb Viaj Nam na, peb Nyab Laj teb no na, ces koj ua daim av tsis zoo tsom rau peb na. Ces peb sawv daws kuv ntseeg tau tas tom qab no peb cov me tub me nyuam yuav xyaum koj lawm. Ces koj yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim thiab koj tus txiv los thov txim thiab los hais ib zaj lus cia kom qhov no yog nej tsis ceev faj lossis yog nej ua thaij tau nej saib xwb es leej twg muab tso no ces nej yuav tsum hais meej meej tseeb tseeb thiab nej tawm ib zaj video los thov txim kom peb haiv me tub me nyuam peb haiv neeg Hmoob tsis txhob ua lawv li nej ntxiv lawm thiab tsis txhob mus ntshaw nyaj li nej lawm. Tsis txhob ntshaw nyaj li Dej Nag no na, thiab tsis txhob muaj nyaj los tsis txhob coj mus ua li ntawd coj los thaij tso saum YouTube thiab sib aim sib tsoob li ntawd. Ces yog nej ua li ntawd ces ua ib zaj video qha tuab neeg nplaj teb paub hais tias tom qab no lawv cov me tub me nyuam yuav xyaum nej lawm, ces lawv ua lawv lub neej tsis zoo. Ces lawv nyob tim no lawv twb muaj tus hlub zoo zoo los lawv tsis kam yuav, lawv tos nej cov thaub uas nyob tim Amelikas los yuav xwb. Ces lawv thiaj muaj kev sib caab sib ceg txog tau kev sib nrauj, thiaj muaj txoj kev sib ntaus sib tua txog hais txog tub ntxhais hluas li kev hlub. Ces twb vim yog nej cov sab tim Amelikas kom nej tsis txawj ua, ces nej mus nyob teb chaws vam meej nej nplua nuj nej muaj nyaj ntau ces nej ho los rov los rau teb chaws no ces nej coj teeb meem los rau teb chaws no xwb. Ces tag nrho rau peb teb chaws Nyab Laj thiab Nplog teb no, txhua txhua tus puav leej ua neej nyob mas puav leej yog tsis kam mus yuav tus uas yus hlub, ces tos nej cov Hmoob Amelikas xwb ces twb vim yog lawv ntshaw nyaj xwb, ces lawv thiaj li tsis kam yuav. Ces tam sim no thaub ua npaws ntawd thiab Dej Nag ntawd los sib aim ib zaug tso rau saum Facebook saum YouTube. Thawj thawj zaug uas nyob thoob plaws lub nplaj teb no peb Hmoob sib aim yog sib aim sib tsoob thiab noj pim noj qau na, ces yog zag uas mej ob tug ua xub xub thawj na, ces nej yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim thiab los hais tag nrho rau peb cov Hmoob nyob saum ntaj teb no kom pum has tas tsis txhob ua li nej lawm, thiab tsis txhob ntshaw nyaj li Dej Nag no na. Nej yuav tsum tawm los hais na, yog nej tsis hais ces tsis tas na. Vim has tas Dej Nag kuv tsis txaus siab tshaj plaws yog Dej Nag nws muab nws cov nyaj coj los tso ib pawg ces nws cu cu co co muab cov nyaj ntawd co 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 na, nws muab co co hais tias nws tau nyaj ntau heev no na. Ces qhov no tsis txaus siab rau koj, tsis txaus siab rau tus muam Dej Nag koj na, thiab tsis txaus siab rau koj tij laug Npaws Xyooj na, ces nej los ua li no ces ua ib tug qauv tsis zoo rau peb haiv Hmoob tau xyaum lawm. Ces nej yuav tsum tawm ib zaj video los hais kom peb tsis txhob ua li nej, thiab cov me tub me nyuam nyob tom qab tsis txhob ua li nej. thiaj mus thiaj tag. Yog nej tsis tawm los hais ces tom qab no yog muaj leej twg muaj teeb meem hais txog ntshaw nyaj txag mus yuav Hmoob Amelikas thiab uas muab yus tus txiv nrauj ces yuav mus tim Amelikas ces puav leej yog nej cov tim Amelikas los ua tus qauv tsis zoo thiab nej ua daim av tsom rau peb sab teb chaws tim no ua tsis zoo xwb. Ces hais li no rau mej ob tug xwb na, ces nej ob tug yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim thiab hais rau peb tag nrho cov Hmoob kom hais tias nej tsis ceev faj es leej twg muab tau es koj tus poj niam qub muab no kuv ntseeg tau has tas tsis yog koj tus poj niam qub ua na, muab coj lug tso na, yog koj tso xwb. Yog koj tsis tso ces tsis muaj leej twg yuav muab tau koj lub xov tooj nyob ntawm koj lub cev. Kuv ntseeg tau tas nej ob tug no na, nej ob tug los ua li ntawd ces koj muab thaij tso rau hauv koj lub xov tooj na, ces koj rov qab mus tim Amelikas lawm ces muaj cov kaab mob ntawd nyob rau peb teb chaws Nyab Laj thiab nyob teb chaws Nplog no ces lawv tsis pub tuaj ces koj hu tsis tau xov tooj rau dej nag ces koj hu ob peb zaug dej nag tsis tiab ces koj txhob txwm muab tso rau saum YouTube xwb na. Kuv ntseeg tau tas yog tij laug ua npaws ntawd nws tso xwb na, tsis muaj leej twg tso na. Ces koj yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim, yog koj tso ces koj cia li lees tsuag tsuag xwb. Ces koj tsis txhob muab rau txim tas tus ub tus nua na. Tus ub tus nua tsis leej muaj tus muab tau koj lub xov tooj ntawm koj lub cev na. Thiab yog nyob rau saum koj lub Facebook, yog koj tsis tso saum Facebook ces yeej tsis tawm. Yog koj tso saum ces leej twg tus phooj ywg, yog koj phooj ywg los yeej pum na. Ces koj txhob txwm tso peb teb neeg nplaj teb pum lawm ces yog koj yog tus tso xwb na, koj tsis yog tus, yog leej twg muab tso na. Ces hais li no rau koj paub xwb, hais li no rau nej ob tug, nej ob tug yuav tsum tawm ib zaj video los thov txim thiab los tshaaj lug tawm hais tas peb cov me tub me ntxhais nyob tom qab tsis txhob xyaum nej ob tug lawm no na. Yog nej tsis ua li no ces tom qab no lawv xyaum nej, ces lawv yuav xyaum mus noj pim noj qau thiab lawv yuav muab nyaj coj los ntav, lawv ua nam ntav noj pim noj qau thiab sib aim sib tsoob tso rau saum YouTube. Ces vim tas nej ob tug twb ua ntej ces yog peb tsis hais ces tom qab no yuav muaj tuab neeg ua coob lawm. Ces nej ob tug yuav tsum tawm los hais ib zaaj thiab uas nej yuav tsum thov txim ib zaaj uas rau ib zaaj video has tas yog vim li cas nej txhaj ua tau li ntawd thiab txhaj dim tau li ntawd lawm no na. Ces hais li no rau mej xwb, hais rau mej ob tug ces tsis txaus sab rau mej mas yog ob qho no na. Ces tsis txaus sab rau mej ob tug yog qhov no na. Ces ua tsaug ntau rau mej cov tau saib nyob tom vaj tom tsev na.